Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене тӗп тумалла. Вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ наркотиксемпе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче наркомание путарас тӗлӗшпе пурнӑҫланӑ ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Наркотик тӗнче шайӗнчи хӑрушлӑх шутланать. Ӑна пула Раҫҫейре чылай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Михаил Игнатьев ларура наркоманипе кӗрешесси йӗрке хуралҫисен кӑна мар, общество пӗрлешӗвӗсен те, тӗн организацийӗсен те, ахаль ҫынсен те тӗп тивӗҫ пулмаллине каларӗ. Халӑхӑн пӗрле вӑй хунинчен нумай килнине палӑртрӗ. Республикӑра наркотик хатӗрӗсемпе тата вӗсемпе саккуна пӑсса сутӑ тунипе кӗрешме пулӑшакан тӗллевлӗ программа ӗҫлет. Ӑна 2010, 2020-мӗш ҫулсем валли йышӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑна пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 3 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пӗр пайӗ наркотиксене хирӗҫле ӗҫ-хӗле йӗркелеме, тепӗр пайӗ психотроплӑ япаласен тавар ҫаврӑнӑшне чакарма кайнӑ. Республикӑра ҫын организмӗнчи сиенлӗ хутӑшсене палӑртма пулӑшакан хатӗрсене туяннӑ. Ҫапла майпа пӗлтӗр професси пӗлӗвне туптакан ҫамрӑксене хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗсленӗ. Тест профилактика ӗҫӗ-хӗлӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кирек хӑш самантра та хӑйсене тӗрӗслеме пултарнине пӗлекен ҫын наркотиксенчен пӑрӑнма тӑрӑшни курӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра тин ҫеҫ тӗрмерен тухнӑ, анчах наркотик серепине лекнӗ 15 ҫын пур. Хӑшӗ-пӗрисем Чӑваш Ен тулашӗнче вӑй хураҫҫӗ. Апла пулин те республикӑри психиатр-наркологсем вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурӑнакан вырӑнсене ятарласа кайса ҫӳреҫҫӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.